Близкие родственники. Гьуьрметлу тир хуьруьнбур, Гъалибвилин югъ тир накь чи, гьадан гьуьрметдай и чи хуьруьнви Ибрагьим Гуьлмагомедов, им дяведа иштирак авур кас я чи хуьряй. Им офицер я. Чи хуьряй и куьчеда 14 кас фена дяведиз. 14 касдикай кьуд кас хтана, элкъвена, дяве куьтягь хьана. Абур ина рагьметдиз фена. А 10 кас, абур дяведа рагьметдиз фена. И куьчедихъ зурба гьахьтин еке мана авай куьче я. Ина яшамиш жезвайбур вири сигъар я. Сигъар я и куьчеда, масад ина авач. Чна гьадан сагълугъдай и Ибрагьим Гуьлмагомедоваз и мемориальный доска авуна, им чна инал янава. Чна гьадан мирес ала инал, автобиография гьадан хъсан чизвай. Гьада гьам ахтармишна, виринриз фена, жагъурна, гьикӀ ятӀа, вуч ятӀа, чна гаф гузва Магомедов Тагъидиз. И куьчедиз тӀвар вири хуьруьз хьиз 1988 лагьай йисуз гайиди хуьруьн куьчейриз тӀвар. И магьледиз кьисмет хьана Ибрагьим Гуьлмагомедова. Ибрагьим Гуьлмагомедов вуч бине ЦӀигърин хуьряй я, Куьре округдик квай, ЯкӀи дереда авай хуьрерикай са хуьр. Гьа хуьряй дяведиз, Избербашда, алай вахтунда Избербашда яшамиш жезваз, гьана армиядиз эверна, армиядиз фена, ам армияда авай вахтунда дяве башламишайди. Вуч ам 1922 лагьай год рождения, жегьил итим яз фейиди я. Ахпа дяведин сифте кьилелай башламишна вири северо-западда, даже маса гьукуматра, Венгриярани дяве авуна, эхир кьисмет гьада, эхир хьана, гьада служиться воинский соединенияр после войны атӀа шаркь патахъай вегьенвай Япониядихъ галаз дяве ийиз фейи арада, гьа гьаниз фин кьисмет хьана касдиз. Ахпа гьана дяведа чаз чизвайвал, чи хуьруьн эгьли итимрин гафарай чизвайвал чаз, гьам пака дяве куьтягь жеда лугьуз са югъ амаз телеф хьана, вуч гьа вахтунда къуллугъ ийизвай тир гьукуматдиз, ада капитан звание аваз, командир разведроты яз. Чаз ихьтин кьисметар, ихьтин абур аватӀа. Ахпа и гафар чаз чизва, гьа сентябрь вацра 45 лагьай йисуз хтайди я, Кьасумхуьруьн, гьа вахтунда Кьасумхуьруьн военный комиссар тир Золотухин фамилия алай офицер атайди я, идан дидедиз теклифна туниз сельсоветдиз, гьадав гайи ирид яни, муьжуьд яни заз точно рикӀел аламач, хъсандиз ман заз, чизвач, наградаярни авай тир гьадаз, дяведа иштиракнавай. Вот. Гьахьтин кас я, ихьтин знаковый кӀвалах жезва, ихьтин гъалибвилин еке сувар яз вири гьукуматда, даже вири дуьньяда къаршиламиш чаз телевизорда аквазвайвал. Чна инал са бицӀи хьтин мала исторический родина чи, са саймишун хьуй, са рикӀел хкун гила, акьалтзавай несилдиз, аялриз акурай, чир хьурай, ина агъуз физ хквезвай аялри хабар кьаз Гуьлмагомедов вуж я. Чизвач ман, айиб авач гила, аялар чизвач. Чаз да чизвач, чаз да. Гьа шикилдик къекъвезва хьана Избердай мукьва-кьилийри идан Ибрагьиман вахан, ада хизанрин кӀваляй жагъана, рушан кӀваляй жагъана за шикил, гьам гъана чна са жедайвал инал мирес Исламудинни туькӀуьрна кӀвалахар чна авунайди я, са акурай, аялриз чир хьурай гила хуьруьнви дяве авунвайди. Чи хуьряй фейи аскеррикай единственный са кас я ихьтин офицерский должность, офицерский звание, ну, кьисмет хьайи. Заслугаяр аваз вичи. Гьамани, гьанани аниз фейи дяведиз фейи чкадани ускоренный офицерский курсар кӀелна, дявеяр авуна, разведчиком служил, короче, ну, примерно ихьтинбур, ихьтин къекъвензава, ийизва, гелезва, авазва, Министерство обороныдизни кхьензава кагъазар, гьелелиг жаваб авач, заз кӀанзава гьада полностью боевой путь вири восстановить ийиз. Ну, гьам гила генани углубить авуна са, гьа и кӀвалах туш, чи хуьряй дяведай хтунвайбур самбар ава. Гьабур вири яваш-явашда мажалдик гьахьтин къастар чаз, ама рикӀел хкана, къекъвена, жагъурна, чи ватанэгьлияр, чи хуьруьнвияр, гьина кечмиш хьанатӀа, гьи къайда хьанатӀа, гел-галачиз квахьна жагъур тунвайбур самбар ава, гьа кӀвалах фикирда аваз я гила, Аллагьди сагъвал гайитӀа, за гьа кӀвалахар гъиле кьаз кӀанзава.